Thank you so much. Mor life-ot ecchoch jai. Jekke tui mor life-ot ecchoch, sekkettun dhuri alone feel hingiri gore babi no parong. Jekke mui gagayong, sekke tui more unlimit kolottuni sit no jurei dinno hadi doch. Hijeni tor hi jadu age, dinno ekkena guri tor rogo sunileyo mor monan jure jai. Honodin kolpona guri no parong tor sanye mon gom, somar pem guri. Edokkene hospas more, tore hospana rinchut hingiri gurim. Mor life-ot tore pini more mui amok oyong, je tor sanye sotto guri hos peye logor somar mui peyong. Muiyo tore sidu murottun bojoman hospang pura. Hadebar sak mui tor loge sara jinghanigan. Bhogoban gojenottun tobona gorongor. Tor mor hospana tigidok jonoman. Ar tor mor milonok jotonan. Legi jem ei pittimit agajot suk tara onei tor nangan puran. Lemi no jebo honodin tor nangan jabot ei pittimian tai. Monot pore mor tor ajibo ar tor midei gola rogo. Hogilor midei gola sanyen guri jure doch mor monan. Bap majuni raji no tan puran. No laris tor monan. Tor mor hospana juni sotto dele obo amar ekdin sonar jodona. Jodon bani banebong sonar ghor, sonar family. Bap ma mo tole guri no dibong. Bajibong ami jador nang. Tui bana mor, mui bana tor. No obong ami haror jonoman.